Horas madihita saluhutna. Horas. Huria nani haholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Parhalado pasahaton. Selamat hari Minggu ma dihamuna saluhutna. Terlumowi akana tua-tua nami doho ruas nama dohoti permingguan di bagasan Manugoton melalui live streaming sian bagas nabi. Adorang setapuka permingguota di bagasan Manugoton martangi yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapukama permingguata di bagasan Manugoton. Jauh-jauh tu parsaoran tu Tuhani. Huria ni Tuhata, ama, ina, naposo bulung, remaja doh sekolah minggu, nani haholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Omma minggu pasapulu aluhon dihita, dung tapuka permingguan di bagasan gereja, ditongani pandemi COVID-10 sia. Alani kupasat hami ma selamat hari Minggu ma dihamuna saluhutna. Selamat hari Minggu manang dihamu. Mingguta sadarion ima minggu pasapulu aluhon dung Trinitatis. Lapatanna hasi tulusadaan ni debata. Marhite topik minggu sadarion ditugu-tugu dohita maka nguluhon naposo nagabe pangului. Songon na didok ni Tuhan Yesus diboto hamudo dirajai akka sigonggomi bangsodo paripe nasida jala dipaksaka na sangapna do nasida. Alai unang masongoni anggo dihamu manang ise hamu nagiot sangap ima gabe pangului di donganna. Ajari mahami ale Tuhan maniru Yesus rotu portibion dada asadi oloi halak alai gabe pangoloi do. Atong hita akan na pinar hamaol ni Jehovah jalan atoktong masihol di ari ni rohana bongot mahita tu persauran nabadia laho mamuji dohot pangasangapon Tuhata Roma hita marolop-olop tujolona maredde mahita sian buku edde nomor 17 mamuka sian ayat sada dohot ayat 2. Hita jongjong Soy dipuji langit jadi-jadianmu saluhut panggalinanmu Aksinon dan dolun namar pangului Oh Tuhan lo dipuji marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia na tuma palangi dohot tanoon amen
positutudo rohakku manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasan waeng, manang akka narosugot, dang tarbaheni manirangi hita sian haholongon ni roha ni debata, marhite-hite Kristus Yesus Tuhattai, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha. Selehon jalapahot madihami roha sosongoni. Ramoti maakan aposom maradopon pangasungi ni sibolis. Asa malua nasida sian pangujunan dohot sian biar ni roha. Hodo toktong haposan dohot partano batuan nami. Setugu mahami di dalam sidalan nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamuna. Maredde mahita sian buku Ede nomor 140 ayat 2. Tanghok kamu ma patik ni debata di mingguta sadarion imana tarsurat di Lukas sia ayat 27. Tu saluhut nama didok ia adong nanaing mangihut tonau di swadahom madirina dituhuk ma ari-ari silang natu ibana laho mangihut ton au songoni masahatna rap mangidogogo mahita tu debata. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulaon na hobar tu patikmi. Amin. Maredde mahita sian buku Ede nomor 174 ayat 4 laos jongjong mahita. Tatopo timado satta tu adopan ni debata martangi yang mahita ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang para siroha na sumurung midahami Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa do pangalosion nami nagodangi di jolom. Di halamohon rohamdo asa ganup hami gabe pangului di dongan nami.
songon tiruan na pinatupam, alai ditiki di pasat tuhami gabi uluan ditongani si hatoropan, si patado tarujuk kami mangasa gogo, padahal hocca dohot pamaksaon maradopon akana di pasahat ulu honon nami. Tuhan, ajari mahami asa toktong maniruho, serek maroha, gabi pangoloi, dada asa dioloi halak. Tuhan, ditongani pandemi COVID-10 siaon, torop dope dongan nami rakyat Indonesia na soporsea adong panahiton di bangso nami. Gabi dang peduli tu protokol kesehatan. Tuhan, lehon madihami rohana patas, asa gandup hami masih paingotan di mara binaheni COVID-10 sion, jalarap hami manggotap hararatna di bangso nami. Tatap mahami marhite-hite asini roham, jala sesa madosa nami saluhutna, alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosatta, adong do dihita situa ni malim na songoni, na hudul disiamu ni habangsa ni hatongamon, di banua gijang, di baheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna, akka naso sadok ro tu debata marhite ibana, na mangulu do ibana toktong, asa ditangiakkon nasida hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Udul mahamuna maredde mahita sian buku edde nomor 435 ayat sada. Hatani debata nagabe turpuk epistel di ari minggon, imana tarsurat di 2 Musa 10 lalu, mamuka sian ayat 10 pitu sahat 27. Jadi di doksi matua doli ni si Musa matu ibana, dang denggan na binahenmi. Manda teho maon, nang ho, nang bangsoon na di jolomon, ay madukdukhu ulaunon di ho, dang tarula anggo sasadaho. Ope tangihom ma swarakon, huparohai peho, asa didongani debataho, homa mandapoton debata sikat ni bangsoi, jala homa pasahaton akahatai tu debata. Jala pasingoton tu nasida akapatik do akapoda, jala pabotohon tu nasida dalam sida dalam nasidai dot ulaun si ulaun nasidai. Alai anggoho lului masian sandok bangsoi bawa aka namasi hohot marroha
aka na makkabiari di bata bawa parroha na sitong aka na makkagigihon pangomuan naso turut ima pabakit bahen iduk gumonggom nasida marsa 1000 marsa 100 mar 50 jala marsa 10 asa nasida toktong manguhumi bangsoy alai nasahata nabalga tuhoma di bawah nasida anggo nasahata met nasida mah manguhumi asa paneang siulaonmu molo nasida donganmu mangusong molo di bahe kosong oni jala roto nani debata tuho manolopi jala manaham maho makkajongjokon muli maho doho sadok bangsoon tu inganan nabe mardame-dame ima sahatna martua do akana tu mangihon hatani debata jala na upeofsa amin. Maredde mahita sian buku ede nomor 724 laos jongjong mahita. Tidak ko maha porsiaw tay songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion ra mahita mandok aw porsia di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dusan na tumapalangi doho tano aw porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima nati dubuan ni si Maria nagab-gabian siya di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana lihaw pinarsilang na tuat tu banua toro dung ditanom na mula mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lahudul siamuni debata Jahoba amanay pargugu nasa tulusani di sima ibana pay mamulak sutu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate aw porsea di toddi parbadia jala daung sada huria na badia huria hato panihalak Kristen akka na badia dohot di hasisaan ni dosa dohot di hatain na mandok mula mangulu sugut daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda amin. Hudul mahamuna tabigi matikting ni huriyata di bagasan sa minggon tikting di huriyata minggu tanggal 11 Oktober 2020 naparjolo minggu pasapulupituhon dong Trinitatis sadirion ima minggu pasapuluwaluhon dong Trinitatis doho topik naposo nagabi pangoloy padua parjamita minggu sadarion minggu tanggal 11 Oktober 2020 parjamita dihita ima padita anggiat huta barat padita distrik walu DKI Jakarta patuluhon tikting naong merbagas sada nunga majalo pasu-pasu perbagason na di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2020 di Church in Bethesda 5033 Wilson Lane, Bethesda, Maryland 20814 USA ima Guar Pahit Carut Gianni Boru Samosir Boru Nyamata Situa Partogi Samosir PhD Tubuni Inata Doktoranda Juni Magdalena Boru Panggabian alamat Hang Tuah Raya nomor 27 Kebayoran Baru Jakarta Selatan Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran dohot
Goar. Love Devangelo Adams, anak Nyamata Willie Finley Adams, MSc. Tubuh Ni Inata Rondalyn Adams, BA. Alamat 27665 Bass Creek Road, Mechanicsville, Maryland 20569 USA. Huria Lutheran Church, Bethesda, Amerika Serikat. Saya di pasu-pasu tuhata ma parbogasyon ni nasida. 2. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagaso ma Goar, Yohana, Valentin si Tauli boru si Hobing, boru niya amata manahan beni si Hobing nahinan, tubuh ni Inata Theodora boru Batuara, alamat Pondok Kelapa Permai Blok CC nomor 5 Duren Sawit, Jakarta Timur. Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran, Dohot Orwana. Beni Hopman Siregar, anak Nyamata si Tua Terman Siregar, tubuh ni Inata Korliana boru Padiangan, alamat Jalan Nilam Raya nomor 21 Rawamangun. Huria HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2020 pukul siawib di HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Saya di pasu-pasu tuhata ma sakap perbagason ni nasida. 4. Ruas namoding. Nunga marujungolu sada. Na di hari Minggu tanggal 4 Oktober 2020 Inata Meltriana Pajaitan boru Lubatobing, umur 10 tahun 2 bulan, nasia Jalan Panglima Polim 5 nomor 27 Jakarta Selatan, sian sektor Saroha. Nunga tu udian na di hari Senin tanggal 5 Oktober 2020 di San Diego Hills. Na di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020 Inata Telma Marbun boru Marpaung, sian sektor Saroha, umur 87 tahun 2 bulan, nasian Jalan Mampang Prapatan 10 14 nomor 3A Jakarta Selatan. Nunga tu udian na di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2020 di San Diego Hills. Tatangnya koma asatu mibu tarapul rohani keluarga na ditinggalhon. Palimahon pangapulion. Hari Rabu tanggal 14 Oktober 2020 pukul 10 siawib, naing patupaon ni Huriata do pangapulio tu keluarga Nyonya Rumodang Siregar boru hutahayan, siala naung jumulo moding amang halomuan Siregar. Dohot 2. Caroline Silitonga, siala parmoding ni Inang Tirlan Silitonga boru Siregar. Pinangido tu sude ruas, tarlumobi tu ruas sektor Sion, asama dohoti pangapulioni dipatupa merhiti Zoom manang virtual. Onom. Pangujak konon ni Padita. Sadarion Minggu tanggal 10 Oktober 2020 di perminggu bahasa Batak pukul 8 wib di patupa do pangujak konon tu Padita Ferison Razoki Pasaribu STH na mangulahina di HKBP Kalidras Resort Kalidras Distrik Walu DKI Jakarta. Gabi Padita fungsional di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Papituhon pelantikan tu Dewan Diakonia dohot pengurus seksi-seksi. Sadarion Minggu tanggal 10 Oktober 2020 di permingguan bahasa Indonesia pukul 10 wib di patupado pelantikan tu Dewan Diakoni periode 2020 sahat tu 2024 dohot pelantikan tu sude pengurus seksi-seksi periode 2020 sahat tu 2022. Pawaluhon seksi remaja. Sadarion Minggu tanggal 10 Oktober 2020 dung sipul permingguan di patupado Witop ima napa 20 toluhon dohot tema favorit leader. Dohot jadwal kelas pitu SMP mulai pukul 10 lewat 25 wib bersama Kak Hertina dan Kak Intan. Kelas walu mulai pukul 10 tolu wib bersama Kak Evelyn dohot Kak Rita. Kelas sia SMP mulai pukul 15 wib bersama Bang Kelvin Simorangkir dohot Kak Berlian Nenggolan. Kelas 10 SMA mulai pukul 10.05 lewat 10.05 wib bersama Bang Nixon dohot Kak Sopi. Kelas 10 sada sahat tu kelas 12 SMA
mulai pukul 10 WIB bersama Kak Sofi dan Kak Intan. Pinangido kerjasama sian natoras nabe asa boy memotivasi anak kota remaja laho madohoti kegiatan ini. 2. Puji Tuhan, nah di hari Minggu tanggal 4 Oktober 2020 dipatupado pemilihan pengurus remaja periode 2020 sahatu 2022 dohot pengurus tiap angkatan. Guar-guarna boy mata jaha di warta cetak. Pasiahon, sermon ama. Hari Jumat tanggal 10 Oktober 2020 pukul 10 WIB patupauni huriata do sermon ama rap dohot keluarga. Nah hina suhuton ni keluarga situa LO siahan inang Helmin Borumar Paung diuduti mamusetu perayaan ucapan syukur ulang tahun perbogason na pa 50-hon. Pasapuluhon PSBB DKI Jakarta. Mardomu ala diperpanjang pamareta DKI do PSBB total di DKI Jakarta per minggu di huriata bahasa Batak dohot bahasa Indonesia totop dope tapatupa melalui live streaming sahat tuna adong muse haputuson naib baru. Domu tusi pinangido tusude ruas dohot parhalado asa tapatupa per mingguon di bagas tabi. Pasapuluh sadahon warta jemaat HKBP Kebayoran Gandaria boima diihuton di WA Group HKBP Kebayoran Gandaria. Aka tikting na ni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha. Songonima sa ni tikting di huriata di bagasan mingguta sadarion. Tapuji matuhatta maredde mahita sian buku edde nomor 720 ayat sada huhut papungu pilihan sada A do sada B. Dameni di batana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti hati-hati dot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang maradu sudi hita namarlas ni roha na beribadah di bagas garijaon song-song nina
Tapatupa marhiti live streaming nabui madohoti manang bersama-sama beribadah di bagas tabi alani situasi namasa nuain ditongani bangsota manang dilihat portibion horasma dihamu saluhuna sahat mahita amang inang tuhatan di dibata ima nadienet sian Evangelium Markus bidu 10 mamukamai sian ayat 35 sahat ro di ayat 45 songonoma hatani dibata hujaha homa dihita. Pangidoan ni aka anak ni si Zebedeus. Dungi Roma madapoton ibana si Jakobus dohot si Johannes aka anak ni si Zebedeus. Ia hata nasida. Guru nami adong do pinangido ni rohanami si lehonomu tuhami nian gabinin nama madok nasi dia ayahado pinangido ni rohamu si bahenoku tuhamu dungi didok nasi dia matu ibana nang bahenomu hami hudul dihasanga ponmi nasada tusiamunmu nasada nari tuhabirangmu alainin na Yesus mamadok nasida dang dibotohamu na pinangi domunay tung tarinum hamu ma si inumoki tung tarparidi hamu ma paridion si paridioki gabi didok nasida ma tu ibana tarbahen hamido dungini na Yesus mamadok nasida tutudonian inumon muna do si inumoki jala paridion muna do paridion si paridioki alai nama bahin hudul tu siamuku dohot tu habiraku dan guru diawi di aka naung diradihiyadui alai dung tarbigi tu nasapului gabi sugu marohana sida tu si Jakobus dohot Johannes. Jadi di papungu Yesus manasida ninna mamadok nasida di boto hamudo dirajai akasi gomgomi bangsodo paripe nasida jala dipaksa akana sangap dan do nasida alai unang masongoni yang godi hamu manang isi hamu nagiot sangap ima gabi pangoloi di donganna jala manang isi hamu nanaing parjulu ima gabi naposo ni donganna saluhutna ai nang anak ni jolmaipe ndada asa diului halak ibana umbahen naro ibana do balik pangoloi jala mangalehon hosana bahen tobus ni torop jolma ima sahatna damang dainang jamita sadarion ima taringot tu naposo nagabi pangului manang didok pemimpin yang menghamba taringot tu namangido takasdo didok Tuhan Yesus asa nasa namangido songonedok ni Matius pitu ayat pitui pangido mah nasai lehonon nado tuktuki mah nasai ukapon nado jalahi mah nasai dapota doamu alanido sasitonga nasa namangido apalagi dipangido tuhasahatan na patut
si lehonona didok Tuhan Yesus pangidoma. Alai pangiduan dia kasih sian naon. Justru mendapat teguran donasi dia. Nagabe muruk doh Tuhan Yesus tu nasida. Jala didok dang di boto hamuna pinangidomuna. Buasa gabi muruk Tuhan Yesus. Sasitonga pangidon nasi dan benedidok Tuhan Yesus dang di boto hamuna pinangidomuna. Songon halak Yahudi nang manakasi dohot mangatusi haroro ni anak ni jolmai Yesusi na ibana dom Mesiasi. Ternyata laos idotong namasa marhite pangatusion ni akasisiana. Termasuk makasisian nang jonok tu ibana. Songon si Jakobus nang si Johannes anak ni si Sebedeuson. Ala naung majonohi nama tu Jerusalem. Pusat kota, pusat politik, pusat negara, jala pusat ni ibadah. Dirajumi nasida doh, disima, dipatupa, diakhiri situasi kesulitan, penjajahan namasa, jala berubah ma pemerintahan ni bangsa nasida, jala sahat ma Tuhan Yesus Tuhan sangaponna songon na dihirim nasida gabe pemerintahan ditongani perpolitikan. Alanido dipangido nasida asa dibahen dung sahat ibana Tuhan sangaponna sada tu siamunna sada tu habirangna. Lausido nabui masa nataida amang enang dohot situasi kesulitan nabui masa nuang di tonga-tongata kekerasan demi kekerasan baik mungkin nunga denggadi hilalah aka panggonggomi aka ulau nasida jala mardalan proses periode jala berlanjut gabi membudaya alai napogus terus doa dong. Baru pehita menghadapi situasi keberatan ni masyarakat. Aka kaum buruh, dohot aka mahasiswa, dohot aka anak sekolah di berbagai daerah di bangsota tidak setuju meminta dihapuskan Omnibus Law suang songoni taringot tu aturan-aturan perburuhan nai baru jala dianggap nasida laho merusak tatanan naung adokyan hape sasitonga dung diteliti sasitonga dangarong nahurang disi bahasa masai mungkin alani ketakutan bahwa kehidupan on terlumu bialan yaka pabah pandemi kon akan semakin buruk. Wajar gudang nueng lembaga-lembaga perusahaan na menghentikan merumahkan aka karyawana bahkan gabe lepas berhenti sian para karyawana jala pengangguran semakin banyak nueng apa sasitonga menurut pemerintah taringok tu undang-undang taringok tu tenaga kerjai adalah membantu orang-orang yang sudah di PHK. Alai omah situasi. Jala omah namasa nang dia kasih siana dang mampu nasida mamereng kehadiran guru nasa diri ima Yesus na selalu mewartakan memuarakan taringo tu holong dame akala seniro hadot asadaon keperbihakan tu akana umurang na gale na somardiha diha dot na pogus
Jala didok Tuhan Yesus dok nabi nai mutu sada anggiku namet meton na tuau dua di bek kamu. Ternyata masih belum sempurna nasida memahami. Alanido laos di pabua Yesus do taringo tu namasa asa sadar sisiana di papungu di paluhut Yesus mamusia kasisiana nina mamadok nasida di boto hamudo dirajai akasi gomgomi bangso do paripe nasida jala dipaksa akana sangap nado nasida. Pemerintah yang sedang dihadapi saat itu selalu melakukan kekerasan demi kepentingan nasida. Alanido benadidok memberi warna baru Tuhan Yesus. Kehadirannya membawa paradigma baru, beralih sian hal-hal yang duniawi, dohot sian hal-hal na menindas, dohot na memenuhi kepentingan sendiri, mencukupi diri sendiri. Alai unang ma songgoni yang gohamu. Manang ise hamu nagiot sangap ima gabi pangului di donganna jala didok muse manang ise hamuna naing parjolo ima gabi naposo ni donganna saluhutna laos di pabua ibana taringok tu dirina ainang anak ni jol maipe dada asa diului halak ibana umbahen naro ibana do balik pangului jala mangalehon hosana bahen tubus tutorok jolma damang dainang maradusudi hita na marlas ni roha na beribadah di bagas tabi dohot na di bagas gereja manang di dia pe molo gabi pargulu tado jabatan dang buidang manang ise pejol mana pasti do akan mengupayakan berbagai macam cara akan dilakukan sogok akan dilakukan suap tidak mengedepankan attitude bahkan Allah menjilat nasidah jala kasih songonon molonga hudul ibana tu hudulanna dakea berpikir secara matang dohot secara penuh laho mensejahterakan baliksa akan berupaya mengumpulkan sebanyak mungkin bican bui di hudulanna bui di tonga-tonga di jabatanna jala dang otik akana si songonon gabi menindas gabi mengorbankan bahkan menciderai manang mencelakai aka bawahanna apalagi mah masyarakat ala masyarakat akan dianggap gabi objek sian parkarijuana sian jabatan alai naing dohonon na nuaing nasa ise na melakukan panggilanna jabatanna ala Kristus ala ni Kristus ibana akan mengedepankan attitude ibana menganggap jabatan ini sebagai pengabdian ibana menganggap jabatan ini pekerjaan ini sebagai bahagian amanah napi nasihat ni Tuhan Yesus Kristus. Ibana tidak akan mencari popularitas. Ibana tidak akan mengumpulkan hanya untuk dirinya sendiri, tapi mensejahterakan. Gariada, manuhuk, rade, mabahen dirina, majalo buban naborat, bohama asad yang
tehanon ni aka paranganna, tehanon ni aka rakyatna, tehanon ni aka bangsona. Alanido amang inang didok Tuhan Yesus anak ni Jolmaipe dang na asa uluan balik sa ibana mangului, memberikan dirinya sebagai bahagian kekuatan untuk melakukan sesuatu yang terbaik. Alani di tonga-tonga ni huriata sadok kesempatan nabi na ini debata di hita tabereng ma pasatokina do pajoon ni debata mungkin hita dipaloas memimpin beberapa orang, mungkin gudang, mungkin kita merasa jabatan itu sumber bahagian saya di bawah apa dah Kristus do wibawa Kristus do hagogoon marhiti-hiti aka jabatan alani ego marsangak ma Kristus ikok sonang masude aka jolma alani hita alani do molo hita dang sahat dope tu aka jabatan-jabatan natahirim dang pula gebe pargulu tani mungkin jabatan na adongi nuaing tong do mabek kita asabui melayani termasuk mah sedarion ujak mah na poso ni di mata di huriata songono idot ni Tuhan Yesus do honoku nuaing ndada asa diului halak kita balik gabi kita do pangului jala mangalehon guguta suri bahkan hosata asa toktong di ida aka ruas ni huria pangula naburju hita pangula sioloi Kristus hita jala marsangap di bata nasarei honon ni di bata do hita ala di bata do nama make hita na patama hok kita marsangap ma di bata di pasu di bata ma hita huriana amin martangyang hita mauliate maali Tuhan nunga di patu bigi hoko hatam di hami tugu-tugu hami Tuhan laho mangulahon hatami paloas hami Tuhan di tongani situasi ni pandemi COVID-19 siaon toktong marpos ni roha tuho nasay dongan hamu do hami jalan terus mengikuti protokol kesehatan na niaturhon ni pamarentah nami sasitong na dakea hami mamikiri ikon hupatupame ibadah live streaming jala dang masuk tu bagas gereja alai omma hurajumi hami asa patuduh honommu do holongmu asa patuduh honommu do habalgomu do wasom hasangapomu marhiti hami di situasi nama saun tarlumubi lahu manukol nukoli lahu mangurupi manugu-nugu akan nagali ala hona dampak marhiti-hiti COVID-19 siaon pos rohanami homa masu sudia karuas ni huriam nang naposom parhaladum di huriope akan nagali pargugui namar sahid na dirawat di bagas nabi nang dan rumah sakit ho pasikopon hagogoon hahipason dinasida song-songon Tuhan nang akan namar habuk ni roha ala parujungolun ni keluarga homa toktong Tuhan gabi pangapul asi marham pasu huriamon asa gabi pasu nang tuhu maliang na marhiti Kristus martangia kami tuho amin mare de mahita
Damang dainang sonari tapatupama pangojakonon ni Padita fungsional Padita Feris Rasoki Pasaribu STH nagabi mangula di Huriata HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran Baruon Marede Mahita. Hamu amanami inanami dongan sahuria sadarion ma ujakonon amata Padita Ferison Rasoki Pasaribu STH gabi Padita fungsional di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran Baru Distrik Walu DKI Jakarta Raya hobartusi tabigi masurat penugasan ni Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya taringo tu parpidaun nasida. Surat penugasan nomor 227 garis miring D8 Romawi garis miring SP garis miring 9 garis miring 2020. Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 8 DKI Jakarta yang berkedudukan di Jakarta, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Ferison Rasoki Pasaribu STH, tanggal lahir 6 Februari 1987, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Kalideres, jabatan sekarang menjadi Pendeta Fungsional di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran Baru, tempat tinggal di Kebayoran Baru, dan menerima tunjangan transportasi dan biaya-biaya yang diperlukan dalam pelayanan sesuai dengan ketentuan yang berlaku dan terhitung 15 September 2020. Surat penugasan ini dibuat menunggu SK yang baru dari kantor pusat HKBP. Demikian surat penugasan ini diperbuat untuk dilaksanakan. Atas perhatiannya diucapkan terima kasih. Jakarta, 14 September 2020,
HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya, Preses Pendeta Midian KH Sirait MTH, ditandatangani dan dicap stempel. Tembusan 1 Opwie Porus HKBP sebagai laporan, 2 Sekretaris Jenderal HKBP, 3 Kepala Biro Personalia HKBP, 4 Perhalado HKBP Resort Kalideres, 5 Pendeta Ferison Razoki Pasaribu, dan HKBP Kebayoran Baru, dan terakhir Pertinggal. Ulaon ni padita fungsional akup ni tohonan hapaditaon atar surat di agenda HKBP sada mengurupi padita resort laho manguluhon huriaon. 2 majalo parsagi ni ulaon sian uluan huria. 3 mengurupi uluan huria lao manguluhon akadewan dewan di huria. 4 mengurupi padita resort manguluhon rapot-rapot di huria. 5 pasahaton laporan pangulaon tu padita resort dohot preses. Nunga di BGHamu surat penugasan ni Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya dohot ulaon di padita fungsional nuaing namanukun maahu di hamu padita Perison Razoki Pasaribu STH naulo dohamu ojakonon gabi padita fungsional di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran Baru Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Naulo doau saya didongani jala di pargugui tuahani maau mangulahon salut nai. Atas nama Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya marhiti-hiti guarni di bata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di perbaidia huajakon mahamu gabi pandita fungsional HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran Baru Distrik 8 DKI Jakarta Raya saya didongani jala diramoti Tuhan di bata mahamu mangulahon saluhut ulauni asa marsangap guarna marhite-hite pakubasion muna dihuriai. Amin. Hamu amanami inanami dongan sahuria jakon hamuma amata padita Perison Rasoki Pasaribu STH gabi parmahan di huriaon masih tangyangan jala masih urupan mahamu di bagasan hasadaun ni todi patuluson ulaun ni tuhatai. Ya. Martangiang mahita ali di bata amanami raja ni huriai mauliati marohana midiho ala naung ditongoson aposom padita Perison Rasoki Pasaribu STH lahu marhubas di huriaon sai urupi pargugui jala patauma akan aposomi makubasi huriam asa marsanga podi saluhut panggulmi di huriam di luaton laos pas-pasu manang huriam sare soton toktong marhasa daon laho manidangi di tonga-tonga ni luaton mauliate madiho di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Moing sahat mahita tu acara nama dokhata
Na parjulo hata pamuhay siyan na pinaujap. Tungian non hata pajak konon siyan sahalak mewakili parhalado ni Huriata jalan parpudi pengarahan. Maing pasahatay mematu padita Ferison lao madok hata pamuhay. Mulia tema upasat kami di Tuhan alana topet dia pala sadarion ojak memahami gabi padita fungsional di HKBP Kebayoran Baru. Mulia tema nang di Amang Pareses DKI Jakarta Amang Pendeta Midian Kahasirait. Mulia tema nang di Amang Padita Resort Kebayoran Baru Rap Dohot Amang Inang Parhalado nang ruas Nihuria nama dohoti live streaming sadarion nama cokok kami jala mulia tema nang di Amang Padita Resort Kalidres Rap Dohot Inang Amang Pendeta Agustinus Nenggolan dohot piga dongan na mewakili parhalado siatonga-tonga ni Kalidres. Mulia tema di Amang Padita Anggiar Uta Barat nang Amang Padita Daniel Nabitupulu alana dia pala sadarion ojak mahami gabi padita fungsional di HKBP Kalidreson jala hupatado kami madiri nami ya hami Padita Ferison Rajoki Pasaribu jalan Nahwala Pami Ima Inang Boru Pajaitan Tuluma Dakdanak Dihami Dua Bawa Jala Sadama Boru Siakangan Marumur Ma Opak tahun Lobi Jala si nomor 2 tahun Lobi Jala Siapudan Boru marumur ma 10 bulan alani ima jumolo dihamu akadamang dainang partai nadaon nami boima anon selanjutnya hita marcita daan jala di pasu-pasu Tuhan mahami mangulahon ulon nami songo padita fungsional di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran anggiak ma di pargugi Tuhan di pasu-pasu Tuhan mahita salukna jala di pargugoi nang hami salukna nang hita salukna ruas ni HKBP Kebayoran Baruon. Mulia tema dihita Tuhan memberkati. Silakan. Kiduti mamusai madok kata sian kata pajak konon mewakili perhaledo. Horas ma dihita saluhutna di hita na pengudi ngananon songoni nang di ruas dohot parhalado na mangikuto di inganan nabe songon na tay huton nakining nunga diujakon padita Tane Baru padita Pasaribu moleate ma dituhatta tatangyak ko manasida asabui rap dohot tita marsawor dohot mangula di Huriaon asaboy hita pararato barita nauli itonga-tonga ni dongata jolma songoni di padita namin baru padita Pasaribu muliate ma dituhata nga dikiri pamutuson lau mangurupi pakkobaso di Huriaon ramartangyak kita asaboy pakkobos yang muimar parbuina denggan di tonga-tonga ni ruas songoni nang di tonga-tonga ni dongata jolma Porsiama hamu padita nami mauluak ka ruas dohot parhalado ison aka ruas na burjudo boydo togi honom muna lao mangulau sudi akan nadenggan akan nauli songon ani suraton ni tuhatai jala hami pe martangyang madihamutong
asa songoni nang inang do keluarga do akada danak na itu giho tu ingananon boy maon gabe pasu-pasu tong dihamu asa boy gabe lasni roha dihamu tong namak kobasi di ingananon songoni majo pasat hati hatas yanau saya tuata masuk ita salutnya mulai hati mak. Iya, mau lihat sahat man waeng songon na diatur hodison pengarahan si anamang preses songon mewakili preses kami na perjulu horas ma dihita saluhna ima salam si anamang preses amang preses ta sadarion mengujakon persiapan resort HKBP persiapan resort Kamal di Cengkareng. Jadi Dang Bui Nasida hadir. Jala hobar tu akan napi na borhatna. Apalagi musim niaka ulaun acara pemberangkatan dohot pangujak konon di Huriata. Dohonon nami do nagabi pesannya mang preses asa toktong hita terlemu di nama sanuaing mabuan di Tangyang anggiat di Tikina mantum ibu nian so COVID 10 siaon jala pitor adong nian vaksin nahobartusi asa bui hita bebas dang songon normal ibadah natapatupan waing alai songon normal di awalna alai mulo tumpe songoni dang tarbaik kita be situasi songon normal na parjulu na kita tong menjaga mengikuti sude protokol kesehatan yang dianjurkan oleh pemerintah tarlumubi di bagas gereja manang di lingkunganna menyediakan hal-hal na diperlukan sebagai bahagian APD manang tarlumubi mah na cukup sederhana pakai masker kemudian cuci tangan dengan sabun dan air yang mengalir yang bersih kemudian tidak melakukan kegiatan berkerumun dan menjaga jarak. Dang adong bedido amang preses dung salpu hita masa beribadah di Jabu marhiti-hiti live streaming manang online asadang patu pahon ibadah di gereja tangarong gope surat berikut dung ditarik amang preses alana di Juli awali nunga di Paluasita marminggu di gereja alani situasi perkembangan COVID 10 siaon dan lam sumurut lamu mabuan aka jumlah yang lebih besar sehingga adong hatani gubernur tah di Dekayon asa patupa PSBB nah semakin ketat gabi makorhoni tu ganuk huria alani do amanginang molotung peta patupa live streaming tonggo adong ibadah di gereja nah tapi jumlah na sangat dibatasi asa toktong bagas joroi dipungsikan sebagai rumah ibadah ala dangarong pemerintah tong mangurai beribadah di bagas gereja ale tong ma dijaga jala di tempat tertentu memang sangat diawasi mungkin songon di daerah tahun sangat diawasi alai tong mak tapatupa hal-hal na patut sehingga bagian panidang yota tong mardalan imara nabui pasaton nami suang songoni nang tupad di tanami amang pasaribu do inang do sudi keluarga selamat melayani mak di tempat yang baruon jala di pasu tuhatama
pakubasyo muna disonang dia kanong dihobasi hamuhian di HKBP Kalideras. Ima nabui pasaton nami salam tomang padita resort dohot sudia kaparhaladu nangakaruas mau liate mak alani sahat mahita tu ujung ni ibadah ta marede mahita martangi yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na dinggan doh na saulibasa na mauliutus hupasat hami masyan nani lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasupansu may jala ramoti asa parhasya kami pilihanon patimbuluhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadami gudang ni silandan mitu hami asalam gigir hami mandok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaunmu say saut malo meniroham di banua tongaun songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihon tu pangujunan pangalua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasarhon madamena tu todim. Oras marita. Menyapa jemaat yang di rumah. Iya.
Tuhamu sude ruas ni huriata HKBP Kebayoran Baruon dihita na beribadah marhiti-hiti live streaming dohot hita nadong di bagas gari jaon hata parhorasan mo pasatami sudi di bagasan pangarapon ni Tuan Mahita salutna horas madita salutna horas